Bibiliya twese turazi Bibiliya, ico gitabo turakizi. Bavuga yuko ari inkota y'ubugi, nukuvuga ni inkota y'ubugi. Sinzi yuko muzi epe murayizi, ni inkota ikarihije hose, nukuvuga haba epfo canke ruguru irakarihije, nukuvuga yuko ikatira hose. Vyumvikana yuko rero nkuko ibintu byose vyaremwe, nkuko ibintu byose bihari bigenda bifita ibintu bibiri, nukuvuga yuko niyo Bibiliya rero ifise iki, harimwo ibibi hakabamwo n'ivyiza. Burya rero abantu bamwe na cane cane abanyafrika benshi, twebwe abanyafrika benshi turagenda, umuntu agusomeye ijambo ukumva yuko umengo vy'ukuri niryo, ntugerageze kubyiyumvira ko, ntugerageze kuvuga kwibaza kuri ico kintu yakubwiye, ntugerageze kuciyumvira ko na gatoyi, kubera gusa ngo cavuzwe ngo n'umukozi w'Imana cyangwa ngo profete kanaka cyangwa cavuzwe, ntugerageze no kwiyumvira ati mbega yashatse kuvuga iki, mbega iri jambo ry'Imana rivuga iki, mbega Bibiliya yo ibivuga kwiki. Ntugerageze gusesangura, hanyuma ugasanga abantu baraguye mu mutego, ugasanga abantu baraguye mu mutego ukomeye cyane. Uriye ukoresha ubwenge bw'iwabo kugira ngo bashobore kwiyumvira kuri ico kintu, ugasanga wa muntu kumbure yababwira rya jambo arafise aho we ashaka gushika, arafise communication cyangwa arafise ikintu we ashaka kubabwira abinjize mwabo bantu. Mugabo kubera abantu batamanje gushoshoza ngo bamanze bavyiyumvire ko, ugasanga bavyumvise gutyo nyene bagaca bagenda bavuga ngo ibi kubera byavuzwe n'umuntu w'Imana cyangwa bavuze n'umuprofete kanaka ngo ibi bintu nivyo, bagaca bashigikira vya bindi nyene. Aha dusubiye inyuma gatoyi, tugarutse kuraba inkomoko ya Bibiliya, tukaraba n'ukuntu yashitse mu bihugu bimwe bimwe vya Afrika, ushobora gusanga ico gikoresho ca Bibiliya nyene arico abantu benshi bashobora gukoresha kugira ngo arico novuga abantu baje muri Afrika bakava amahanga bakoresheje kugira ngo bashobore kutwemeza, kugira ngo bashobore kutwigisha ibintu vyabo, kugira ngo dushobore kwemera, kugira ngo dushobore kwemera kwicisha bugufi, kugira ngo dushobore kwemera. Uno munsi hariho abantu bibaza yuko ubwoko bw'abirabure yuko ari abantu banyuma, ari abantu batabaho, ari abantu bakenya, ari abantu mugani. We are not designed for this. Imana ntiyagushijeho kugira ngo ukene cyangwa Imana, mugabo ivyo ni ibintu bagusize ku mutwe, ni ibintu bagiye baragushira mu mutwe, bagupoma imyaka n'imyaka gushika none munsi hari abantu bizera yuko ubwoko bwirabura bwavumwe ari ubwoko bubi. Uravyumva? So ni vyiza mu kintu cyose, ni vyiza mu kintu cyose, ni vyiza mu byo batubwira byose tugire iyo mwemu y'ukwiyumvira, twiyumvire kuri ico kintu batubwiye, tukiyumvire ko nicaba ciza tugikurikire, tubaze mwemu wacu arimo. Kuko burya iyo umuntu afise mwemu, iyo umuntu muri we harimo ivyiza, iyo ikibi kije utegeza kucumva. C'est naturel, ni naturellement uracumva. Sindi umuvugishwa w'Imana, ariko bino ndiko ndabikubwira wewe uri kuranyumviriza, ndabizi yuko uza kubisangamo ukuri, uko kuza kuba kumeze kose niko aba ari bikeyi. Ufate ivyo bikeyi nakubwiye vy'ukuri, ibi bindi navyo uvyihoze. So abantu rero tureke tugerageze kurondera, twishimikize ubwenge Imana yaduhaye. Niyo Bibiliya nyene iravuga ati tugenda n'ubwenge nk'ubw'inzoka. So nutagenda n'ubwenge n'ibyo bakubwira byose ugaca wemera ngo nivyo kubera ubwiwe ngo nuriya, uzogwa mu mutego, kandi uwo mutego ntuzowuvamwo. Uzogenda urabona abantu bose kumengo nibo badafise ubwenge, ariko bishobora kuba biva no kuri wewe. So God bless you. Yari yo message nagomba ndagusangiza kuri uno mugoroba. Peace out.